Acta non verba. Ça n'a pas d'allure. Ça peut pas continuer comme ça. Voulez-vous l'aqueduc, oui ou non? L'assemblée d'hier soir a été superbe, tout à fait favorable au nouveau règlement. Tout annonce une belle majorité en faveur. Mes amis, venez voter, venez à bonne heure. Si le vote est bon, nous aurons l'aqueduc avant l'hiver. Citoyens, amis, venez voter. Ça n'a pas d'allure! On va payer pour un aqueduc, on s'en servira pas! Au village, on en a besoin. C'est pas à dire, même pour éteindre les feux, ça va être bon. 15 000 piastres à 4 %, c'est pas possible! Voulez-vous l'aqueduc, oui ou non? Oui! Non! Oui! Non! Aujourd'hui, dans le courrier de Sorel, référendum sur l'aqueduc. Les citoyens de la campagne disent non! Regardez au sud! Un gros nuage de fumée! Au feu! Au feu! Et les pompiers regardèrent l'édifice brûlé. Comment ça, vous pouvez rien faire? Sans l'apport d'eau de la ville de Sorel, les pompiers ne pouvaient rien. Faites quelque chose! On peut pas rester les bras croisés! Je le sais que vous avez pas d'eau dans vos boyaux, mais ça se peut pas! Ça se peut pas! Maudite malédiction. C'est pas le premier pis certainement pas le dernier bâtiment qui va brûler ici. Depuis 1646, l'autre bord de la rive, qu'on est pogné avec un risque de feu. La forêt reprend ses droits. Le premier fort érigé a été incendié après avoir été laissé à l'abandon. Le territoire devait être protégé. Le territoire doit être protégé, pas exploité. Les colons en ont décidé autrement. Ça se peut pas! Ça se peut pas! On peut pas se laisser faire! En date du 1er mai 1907, nous vous annonçons l'incorporation de la municipalité du village de Saint-Joseph de Sorel et sa séparation du reste de la paroisse. Les citoyens du village se sont prononcés unanimement en faveur d'un aqueduc. Ce projet ira de l'avant. Acta non verba. Ils ont résisté et ils résistent encore. Il n'y avait plus personne. Ils ont brûlé le fort. Le territoire est habité, Robin. Il l'a toujours été. Jamais sauvage, toujours parcouru, observé, retourné, aimé. Nous sommes un peuple fier, enraciné. Nous sommes un peuple de déracinés. Chaque arbre, chaque plante, chaque trace du passage de la vie, le souffle des grands pins, les terriers creusés à même le sol, habités, les restes de nos feux de foyer, traces de nos célébrations, et de la vie qui s'établit, s'enracine et repart. Elles sont où, les gardiennes du territoire, Robin? Pourquoi maman veut rien me dire? As-tu vu les grands bateaux qui nous ont portés jusqu'ici, Robin? As-tu vu ceux à venir, fiers comme les grands pins qu'ils sont encore et qui gardent tant de secrets à découvrir? Vois-tu la gomme qui laisse une trace, qui marque leur passage? Les vois-tu, Robin, ces souvenirs qui s'effaceront, cette mémoire qui flanchit, ces rêves à construire sur d'autres histoires camouflées? Entends-tu les cris de joie et de rage, la peur et l'amour qui ont construit le sol que tu marches? Grand-maman m'a dit qu'on vient de très loin, mais aussi de très près. Que ça lui fait mal. Je pose des questions, elle arrête de parler. Et j'ai mal avec elle, Robin. Alors je cours, et tu me suis comme tu peux. Je cours et je m'arrête pour regarder, respirer, habiter. Je cours jusqu'au champ parfois. Et maman se met en colère. Mais j'y retourne. Viens-tu, Robin? Les grands pins m'appellent. Vite, grand-maman! T'as promis qu'on irait voir le pont aujourd'hui. J'ai tellement hâte de voir le gros bateau passer dedans le pont, de le voir s'ouvrir puis de regarder le bateau passer dedans. Est-ce que ça fait beaucoup de bruit, grand-maman? Est-ce que ça fait du bruit quand le pont s'ouvre? Tu vas voir de tes propres oreilles. Je peux pas voir par les oreilles, grand-maman. Vite!
Vite, on va manquer le gros bateau! Allez, viens.